May samanen kaubsat nga gundaway nga kablawang kayo iti maysa nga naragsak a Sabado. Happy Sabbath kaubsat. Pagsipot na ni Apo Diyos ket nagimbag ni Apo Diyos ket agtultuloy nga ited na digiti amin a kasapulan tayo. Nang nangruna ket inted na manen daytoy nga gundaway nga agkakadwa tayo. Ited tayo kakabsat iti dayaw panagyaman kini Apo Diyos. Iti pagyaman na kakabsat ket no umayen ti kastoy nga gundaway nga agkakadwa tayo anya. Makita ko nga adda digiti number of shares nga ited yu kadagiti gagayem yu. Ket gapu kaday check kakabsat number of shares nga ited yu kadagiti gagayem yu. Anya lakit din ta ni Apo Diyos ket madaydayaw. Ited tayo kabsat dayjay panagyaman tayo ken Apo Diyos. Tadaytoy nanumong nga programa tayo. Ket adda ken umad-ado digiti viewers tayo kakabsat. Iti kasasayaatan nga aramiden yu kakabsat ket ag-subscribe kayo. Tapno intunno agrugi daytoy a programa tayo. Automatic kakabsat nga adda iti notification nyo kadagiti pagbuyaan nyo either cellphone or laptop wenno anya mampay kakabsat. Please subscribe. Ket agyaman tayo ta adda tayon iti maikadua nga panagadal tayo kadaytoy baro a quarterly tayo kabsat. Managing for the Master till He comes. Adda digiti masapul nga pagyamanan tayo. Ket sakbay tayo kakabsat nga adalen daytoy leksyon tayo. Kayat ko nga kararag tayo. Bendito nga Diyos, Amami nga dakat sa dilangit. Madaydayaw Apo itinagan mo. Sika nga nang parswa kadagiti amin. Inted mo Diyos dayjay gundaway nga da kami ket inbilang mong anak mo nga lalaki ken babae. Isungo umasidag kami itatanganap noan iti pamati. Ayabanda ka nga Ama, agsipod ta nadungo ka kada kami. Ammom dagiti pagimbagan mi. Kadaytoy nga oras o Diyos dawaten mi nga ited mo ti Santong Espiritu nga isu iti mangitdalan kada kami nga ited ti sirib tapno maawatan mi. Daytoy leksyon nga inted mo kada kami nga inadal mi kadaytoy nga lawas. Agyaman kami o Diyos ti panangsungbat mo iti kararag mi. Itinagan ni Apo Mesos dinawat mi digitoy. Amen. Ken amen. Lesson number 2 kakabsat. Iti paulo na ket titulag iti Diyos kada tayo. God's covenant with us. Itinaadal tayo idinapan alawas kakabsat. Ket da tayo impakaamuna dahil eleksyon tayo. Who are we? Da tayo di anak ni Apo Diyos. Si kakabsat ko ken siya. Da tayo amin. Idi nga inawat tayo ni Apo Jesus akas personal a manlubot tayo. Da tayon ket anak ni Apo Diyos. Anyan agundaway. Ket ammo tayo kakabsat no anya iti pagbalinan tayo. We should represent dayjay Ama tayo kakabsat. Kadigiti amin nga aramiden tayo. Sungkunanan ni Pablo, anyaman itaramiden nyo. Either you eat or drink in a wider scope, whatever you do, iti anyaman nga aramiden tayo. Iti adda ko mga kapanunutan tayo kapsat. Aramiden tayo. Taykan tayo iti pamadayaw dayjay Ama tayo nga dat sa dilangit. Tulag. Kuna nakakabsat ni Merriam-Webster, a covenant is a written agreement or promise
usually under seal between two or more parties, especially for the performance of some action. Titulag ket nagbaitan iti duwa wenno adupay nga partis kabsa. Iti adalin tayo ket titulag ti Dios kada tayo. So we have the parties. God, sika, ken siya. Kitkitaan tayo kapsat nga ni Apo Diyos iti nakitulag kada tayo. Iti paset ang mayulo ket masarakan iti Deuteronomio 28 versikulo 1, 2, ken 3 na isurat ket basaen tayo kakabsat. No agtulnog kayo iti Apo a Diosyo ket ikaguymaan nyo atong palen dagiti amin a bilin na nga inpakaamok kada kayo itang aldaw. Pagbalinen na kayto anatanok ngem ti uray anya a nasyon iti rabaw iti daga. No agtulnog kayo iti Apo a Diosyo, maipaayto kada kayo ti amin a bendisyon. Dayto kakabsat iti balakad ni Moses idi inted ni Apo Diyos ken kuana dayjay tulag, the Ten Commandments. Kayat ni Apo Diyos ang makitulag iti ili ti Israel. Ket dayjay tulag ni Apo Diyos iti ili na nga Israel, tulag na may kanyam ken kanyam. Naibilang tayo kakabsat, akamkamang iti nailangitan a pamilya ni Apo Diyos. We belong to the spiritual Israel. No anyaman ti intulag ni Apo Diyos iti literal nga Israel. Itulag na met kanyam ken kanyam nga spiritual nga Israel. Masapul nga amuan tayo daytoy kakabsat. Nga ni Apo Jesus isu dayjay puon iti ulibo, dayjay ti inlawlawag ni Pablo kadagiti hintel, tapno maawatan dagiti hintel, nga isuda ket paset iti dayjay pamilya ni Apo Diyos. Datayo, hintel tayo kapsat. Tanukitaan tayo iti spiritual condition. Dalang ti duwa nga grupo. Umuna, iti Israel. Naited iti ebanghelyo, naited iti tulag ni Apo Diyos ken iti Israel. Tapno iti Israel. Ket aramaten ni Apo Diyos kuma, nga isuda iti mangbindisyon kadagiti sabsabali at tao, dagiti hintel. Isu nga idi imayen ni Apo Jesus kausan. Iti bagana ket maikasabanto dayto na imbag adamag. Agrugi iti Jerusalem, sumaruno iti Judea, Samaria, ken iti interamente alubong. Datayo dinanon ti ebanghelyo. Ket babaen dayjay panangawat tayo ken ni Apo Jesus. Akas manubot tayo. Inyari kakabsat ni Pablo iti Roma 11 nga addamet iti balang wild nga olive tree. Daytoy ti puon iti hintel. Nangalan ni Apo Diyos iti sanga. Ket insulbong na, he grafted it. Kadayjay nga ulibo nga isu ni Apo Jesus. Ket kunana ni Pablo, no iti puon ket nasantuan, ket iti ramot ket nasantuan, ni Apo Jesus ket nasantuan. Inbagana nga digiti sanga, anya sino digiti sanga? The Jews and the Gentiles. Ti hintil si kakabsat ko ken siya na iraman.
Masapul kunana nga dagiti sanga ket nasantuanda ket ti bunga danto ket nasantuan gapu tadayjay nga puon nga isu iti nakikamanganda. When the tree is holy, the trunk is holy, you and me, the branches, nga addan kadayjay nga nasantuan, nga kayo, which is Jesus Christ, agbalin met ang nasantuan. Get gapu, tani Apo Diyos, isunti agbibiyag kadatayo. Kunana ni Pablo, saan na siya tagbiag, no diket ni Kristo tagbiagan kanya. The life that we have, the fruits that we have, will become holy. At nakakapsat, itikang kanayon nga papapanak, numapanak, ijay Northeast Luzon Mission. Iti ili, iti aritaw. Adadjay iti agasawa nga ni Brother Jerry kini Sister Gemma Concepcion. They have a very beautiful garden, collection of rare bougainvilleas. Ni Brother Jerry na surusuruan nakakapsat iti agraf. Iti may nga puon. Mga lakapsat, apanda gumatang pa, apanda pa jay Isabela, apanda jay Quirino, takayat dali iti dadakkel nga poon. Intun no na imuladan da dadakkel a poon. Ikatenda kakabsat, digiti natural nga branches na. Ikandan da rare Zion, da term na ganus asa nga. Ket intun no maisulbong ni Brother Jerry urepen ni Kukoy, agbiag dayjay kabsat, makitam dayjay kinapintas dayjay gubimbilya. Dayjay nga puon binig inted na itibiyag, dayjay nga grafted nga sanga. Kasjay tayo kakabsat, tulag, covenant, dati two parties, ni Apo Diyos kensika kiniti siya. Adda iti kondisyon, iti tulag kakabsat. Iti kondisyon, dayjay nga tulag. Basain tayo kabsat, iti part ni Apo Diyos. Umuna a Juan 5:13 na isurat, ket basain tayo. Isurat ko dagitoy kada kayo amamati itinagan ti anak iti Diyos. Tapno maamuan nyo nga addaan kayon iti biyag agnanayon. Again, let's go to the grafting. The moment that the branch is grafted into the tree, dayjay biyag dayjayin kayo isun iti biyag dayjay ana i-graft asa nga. What a good news! Ket kunana ni Apo Diyos idi inusar na ni Juan, tapno maamuan nyo nga addaan kayon iti biyag ngagnanayon. Immediately, idi nga inawat mo ni Apo Jesus akas personal amanubmot no. Immediately, just like the branch when it was grafted into the tree, timangmangtiden iti biyag, isu dayjay biyag, dayjay nakaigraftan tayo. Anya iti biyag, ti anak, ti Diyos. Biyag ngagnanayon. He is God. He lives eternally. Isu ti kunana. Natayak, ngem agbiagak iti agnanayon kunana ken ni Juan, idi adda ni Juan iti Patmos. The beauty is inted ni Apo Diyos dayjay nga kapipintasan asagot kanyam ken kanyak kabsat ko. The privilege
to live in Christ and the honor and the gift of eternal life. Gapo, tainted ni Apo Diyos di pasit na. Anya pasit na, inalanak, manipod ka dajay, balang akayo, nga isu iti nagbiagan tayo. Kat insulbong na tayo. He grafted us into His Son. Adabiyag mo ang agnanayon. Adabiyag ko ang agnanayon. Itata, gaputa tulag. Adamit tipasit tayo. Itipasit tayo kabsat. Ket masarakan dayjay bendisyon. Nga inted ni Apo Diyos kadagiti Israel. Ije Deuteronomio 28 versikulo 1 ingana iti 4. Iti pasit tayo. Akas dayjay inbaga iti pasit a mayulo. Agtulnog tayo iti Diyos. Kadagiti bilbilin nga inted na kada tayo. Dadel ni Apo Diyos inted na itibiyag kanyam. Our part is agtulnog tayo. Iti amin nga bilin nga inbilin na kada tayo. Saan tayo apatpatyan kakabsat? No sino man tuumay kada kayo kat ibagada nga awanen jebilin. Jebilin, the Ten Commandments, is the basis of this covenant. No awan iti paset, iti tao ijay a covenant. Awan kakabsat, dayjay tulag. Gaputa sikaken iti siya, ay ayaten tayo ni Apo Diyos. Kunana ni Apo Jesus, no ayaten da. Anya aramidin tayo. Tungpalin niyo, dagiti bilbiling ko. Let us make things straight. We do not obey the commandments in order to be saved. No. God made the process first. Anya di process? He grafted you and me. Uray pa'y idi adda tayo nga balang when we were wild, when we were sinners. Christ died for us. Inala na tayo ni Apo Diyos. Pinili na ka ni Apo Diyos. Ket gaputa kas jay, itilaeng daw-dawatin ni Apo Diyos, ket agtungpal tayo, agtulnog tayo. Again, let us stress this so much. Saan tay atungpalin itibilin tapno maisalakan tayo. Tungpalin tay itibilin gapu ta inteden ni Apo Diyos. Dayjay biyag nga agnanayon katatayo. We are saved by grace. Ngem dayjay apamati nga isu iti nakaisalakanan tayo. Masapul nga agbiag kada tayo, iparangarang tayo. Iti panagtungpal. Uray pa iti panagtungpal tayo kakapsat. Kunanan ni Pablo, I can do all things. Di panagtungpal, mairaman, babaen ken Kristo amang papigsa kanya. Nakita kakapsat nga adda iti 10 a bendisyon. I like dayto election tayo. Ta isuro ni Apo Diyos dagiti bendisyon nga itid na kadagit tulag. When we enter into the covenant with God, God is responsible with the blessings. Ulitin kakapsat. No, makitulag tayo ka na Apo Diyos. Intun no sumbrat tayon kadayto'y tulag ka ni Apo Diyos. Ni Apo Diyos ti responsable nga mangramid, mangited, iti bendisyon in karina. Anya, di gito'y bendisyon. Kitain tayo kapsat. And I would like to read it directly from the Bible.
tapno makita tayo digitiyay nga inkari ni Apo Diyos. Umuna nga bendisyon. Bendisyonan to ti Apo dagiti ili ken ti talon nyo. Datalon mo. No adda, denggem, dayjay nga inkari ni Apo Diyos ken ka. Bendisyonan to ti Apo dagiti talon mo. Kabsat ko. Mo yun. Ti kabsat yawan ti taltalon na. Honestly, I don't have a piece of land. Iti pagyamanak laeng. They di nakaikamangap ni Luis Ines. Ito'y sulipa herona tarlang. Gave us a lot nga isuti nagtakderan dahito agdabang nga balaymi. But we don't have fields awan titalon ni. Yung amoyo kakabsat, saan kami agkurang iti taraon? Tapay, adda di kita'y anak ni Apo Diyos nga inikan na iti taltalon. Nalawa taltalon. Ket ni Apo Diyos binindisyonan na digito'y nga kakabsat. Kadayjay ataltalon isot ingkarina. Bindisyonan to ti Apo dagiti taltalon. Aday ti may isang kakabsat na gipost. Adda dayjay reaper. Mo'y dayjay reaper itata. Anyen na dayjay aanyen apagay. Nalawa dayjay rice field. And here is the reaper. And then I make a comment. Blessings. Ni Apo Diyos binindisyonan na dayto nga kabsat. Binindisyonan na dayto nga pamilya. Ket usaren ni Apo Diyos digito nga pamilya nga mang bindisyon may kadagiti sabsabal. TV mayor kakabsat iti San Clemente Tarlac. Gayem ko dayto nga mayor iti. When we learned that he was brought home, Tamapantya, Manila, on the way, iti expressway, he suffered a heart attack. Intaray da niya Philippine Heart Center. He stayed there for some time. Idin, nagawid. Pamibinisita. I like and I still remember what he said. Kuna na pastor, no agkasapulan ka iti taraon. Agkararag ka kina Apo Diyos. Ni Apo Diyos sagidin na digiti puso, digiti binindisyonan na. Usaren ni Apo Diyos digijay ngamangted ya kasapulan. Pudno launay, may kadwa nga bendisyon. Paraburan na kay ti Apo, iti adu nga nawadwad nga apit, ken adu abaka ken karnero. Apit, anak, dingwen, may kadwa nga bendisyon. May katlo nga bendisyon. Bendisyon lang to ti Apo dagiti mulmulayo ken anyaman ataraon nga isaganayo nga agtaod kadakwada. Mulmula, bendisyonan ni Apo Diyos. May kapat a bendisyon. Bendisyonan to ti Apo digiti amin nga aramidyo. Whatever endeavor you have, either business, karin ni Apo Diyos, bendisyonan to ni Apo Diyos. Anya tiraramiden tayo, kabsat. Idi may sangan daw nagpasyarak ijalawag. Kunanan ni Brother Solomon, Asunsyon, pastor kunana, intaman ijay klinik di Barok. Ni Rodney, ket kaluklukat dayjay klinik na ijalawag. Ni Rodney graduated from AUP, isuna may isang dentista kabsat. He had a good clinic, a small clinic. Ket
we prayed. Itararamidin tayo no kagat adda da house blessing, adda business blessing. Tinay kararagan. Amuyo tatakapsat. God has blessed Dr. Rodney Asuncion ket adun digiti business na tapay ti kunanan na Apo Diyos, bindisyonan to ni Apo digiti amin nga ramidyo. No binindisyonan ni Apo Diyos ti Israel, no binindisyonan ni Apo Diyos ni Dr. Rodney Asuncion. Karina met da ito'y kabsat ken ka, bindisyonan na kamet. Mikaling na nga bindisyon. Parmeken to ti Apo digiti kabusor yu amang manggubat kada kayon. May sadan tong aggapuanda mangraot kada kayo ngem mawarawaradan to dinto nga pagtarayenda awanton ta amudang papanan. Your enemy, they will be defeated. Mikanem a bendisyon. Bendisyonan to ti Apo Diyos ti trabaho ket punuan nan to ti trigo dagiti kamaligyo. When bendisyonan na kayto iti daga nga ited na kada kayo. May kapito a bendisyon. Mabigbig to dagiti amin at ataw dito'y daga. Ada kayo ti pinili ti Apo. Ad Diyos yo ket agbuteng da kayit. Danto kada kayo. God will give you honor kabsat ko. Mabigbig da kanto dagiti sabsabali nga sika iti anak ni Apo Diyos. May kanem a bendisyon. May kaulo, paraburan na kayto ti Apo ti adung anak, adung animal, nawadwad nga apit ti dagayo, nga inkarina kadagiti kapuunan nyo, nga ited na kada kayo. May kanem, may kasyam a bendisyon. Luktan to ti Apo tinabak ng apangidulinan na iti tangatang. Yegnan to iti tudo ti umisong apanawen. Ket bendisyonan nanto ti amin nga aramid yo. Iti kastapulos adi kay to makautang no di paiket da kayo iti agpautang. May kasangapulo a bendisyon. Pagbalinin na kay to ti Diyos, yu a pangulo dagiti pagilyan, saan kayto apas pasurot. You will be the head, not the tail. Amuyo kapsat, daytoy katpetpetan iti ilit Israel, manipod idi nga inbalikas ni Moses ingana itata. If you will go to the Holy Land, you will see that they jay nga inted ni Apo Diyos kadakwada adaga. Although it was pictured a land that is flowing with milk and honey, it was or it is still a desert land. Ngam gapu kagabsat kayo ito nga bendisyon. God can transform. Mabalbaliwan ni Apo Diyos iti disyerto to become fertile and productive land. Dagiti apit iti Israel, apay ket di kakabsat. We have a college iti Kamiling, Tarlac Agricultural University. Dagiti estudyante da, kaduan kakabsat ket ipatulod da akas scholar. They will stay in Israel for 6 months to 1 year or 2 years. At dati kiti agtutubo tayo nga nag-graduate kakabsat itang university. May sa ni Mike Valiente. Isuna iti elder di Santa Ines. Church tayo ito'y Santa Ines Centro, ito'y Santa Ignacia. Kit panagnakan na kakabsat. I can also testify nga nagpipintas. Apang kayo jay Jerusalem, iti marketplace da. Ti kamatis da nagdatakkel, ti tarong da nagdatakkel, dagiti karabasa da nagdatakkel. Why? Ni Apo Diyos nakitulak kadakwad. Manen ko nakakabsat. Manen. Ti aramiden tayo, tungpalen tayo, dagiti amin nga inbilin ni Apo Diyos kadati.
That is our deal, the part of our deal. Ni Apo Diyos aramiden nanto ti pasit na, itid na, dagitinan anay, abindisyon. Adda kakabsat ti inkarina ni Apo Diyos. Iti karina masarakan iti Proverbio Kapitulo 3, versikulo 9 ken 10 na isurat. Basahin tayo. Pagdayaw mo iti kukwam ken Hiyoba, ken dagiti umuna abung bunga digiti amin nga apit mo. Iti kasta, dagiti sarusar mo mapnun danto asipupusek, ket dagiti baldim agliplipyas to iti baro nga ara. Anyarami din tayo, pagdayaw tayo, dagiti sanikwatay ka na po Diyos. Umuna nga bunga. Anyarami din na po Diyos. In Israel, there are two measures of wealth. There's wheat and there's wine. Trigo ken ubas. Kunana ni Apo Diyos, ket ti sarusar mo, mapnodan to asipupusek. Anyang asipupusek kakabsat? Iti sipupusek. Anda ko mamay isang sako. 25 kilos. Kunana ni Apo Diyos, kargaam barok anak ko deta sako. Kadagiti bindisyon nga inted ko kargaam. 24 kilos. Kunana ni Apo Diyos, kargaam pay barok. 25 kilos, which is the capacity of the sack. Kunana ni Apo Diyos, kargaam pay barok. Bagkatam de kisako, isaltat mo, tasid-sidam. Kargaam manay. Kunana ni Apo Diyos, lukatam barok ta kargaak pay. Anyarukod na, si pupusak. It is more than what our container can get and receive. Adda kakabsat, inalap dito to give an example. Kada ito yung eleksyon tayo, I have a cup. And before I study with you, I drink lukewarm water. No daytoy ko makakabsat dayjay cup, dayjay balde, nga pangikabilan ni Apo Diyos ti bendisyon. Remember, dayjay imbaga na aglip-lipyas. No kumapapanak kakabsat, ijay ayan iti faucet. Kargaak daytoy. No napunon, iso ka di measurement na po Diyos. No. Kunana, lukatam latta day tagripo, barok. Kabuya, kakabsat day bendisyon. The water will come to the brim. Ito'y ngarab na. Kakunana na po Diyos, saan itayam latta? Taapay, inggan nga, aglip-lipyas. Day jamat lang tingkanda na ni Ari Tabib. My cup runneth over. Day jeti bendisyon. Day jeti kari ni Apo Diyos ken ka. Ngem addamet iti tests. Anya day nga test kakabsat. Day panang isubli, day bingay kukwa ni Apo Diyos. Nakitulag ni Apo Diyos kada tayo. Itid na itinawadwad nga apit. Kukwa ni Apo Diyos ti amin. Ngem ammo ni Apo Diyos ti kasapulam ken ti kasapula. Iti laeng daw-dawatin na, dayjay paset na. Anya paset na, apag kapullo. The 10th kukwa ni Apo Diyos. May sangal daw was making a study. I was the stewardship director of Northern Luzon Mission. Ada may isang ubing. Hindi ko nakit
Kayat ni Apo Diyos nga makibingay kada tayo. Then I put up my hands. Kunanan ni Apo Diyos, kwam, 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 kwam. Siyam, ti kukwam. Siyam, ti kukwam. Sana inbaga, kukwak. Dahil may kasangapulo. Kunanan di ubing ka. Lugi ni Apo Diyos. Lugi ni Apo Diyos. Why? Because we know how we part blessings. No kuma usto de panagtulag akas agabsat kwam kwak kwam kwak kwam kwak kwam kwak. Ngam ni Apo Diyos, He counts from 1 to 9 sanan to ibagak kukwak. Ngam anya kakabsat de nga tests. De kakabsat masarakan ijay malakyas. Iti basain telaeng ingana 9 and 10. Yung nakita dayjay atulag kakabsat. Masarakan iti versikulo 6 ingana 12 iti malakyas 3. Basain tayo kakabsat. Siyak ni Yahweh ket sa anak nagbalbaliw nga rod da kayo kapututan ni Jacob saan kayo pay anapukaw ang pamaminsan. Kas kadagiti kapunan nyo, tinalikodan nyo met dagiti linteg ko, ket diyo tinungpal ida. Agsubli kayo kanya, ket agsubli ak tumet kada kayo. Ngem saludsuden nyo, anya itaramiden mi tapno makapagsubli kami ken ka. Saludsudek met, rumbeng kadi atakawan ti maysa a tao iti Diyos. Saan? Ngem taktakawan dak. Kasano? Iti diyo panangited tinananay nga apagkapulo ken daton. Na ilunod kayo amin gapu iti sasauren dak iti intero apagilyan. Yegyo iti amin nga pagkapulo iti templo, tapno adu ataraon sajay. Padasen dak, ket ilukat kunto dagiti pagidulinan iti gameng sa dilangit. Ket ibuyat kunto kada kayo iti binawadwad a bendisyon. Jak to ipalubos nga igesen dagiti apityo, adunto ti ubas ti kaubasan nyo. Ibilang kayo anagasat kadagiti amin apagilyan. Nagasat kayo to anaganan iti dagayo. Let's go to the English version so that we'll understand. Adda kakabsat iti duwang pamayan nga alaem ti sanikwa iti sabali a tao. One is to steal, another one is to rob. God used the second one. Kunana, will man rob the Lord? Anya itid what is the difference? Nagsabalyan kabsat, dayjay you steal and to rob. The same word ti Ilocano, agtakaw. Nung usarek iti English, tapno makita tayo the difference na. To steal is to get something the owner does not see. No may katakawan, urayek nga awang ka, ije balayo, sirkak alaek je kayat ko, I stole your property. Ngino umay ka nga takawan ka adda ka di jay kat alaek pay laeng dagi jay kayat ko ije balayo. I rob you, kabsat. See the difference? Apay nga inusar ni Apo Diyos, takawan na. You rob me. Makikita ni Apo Diyos, ambo ni Apo Diyos. Sino nang itintibindisyon? Ni Apo Diyos. Ambo ni Apo Diyos, di bilang nga intid na kanyam ken kanya.
Amo yung kabsat when I was still active in the work. Iti bagbagak ka dagiti kakabsat. You are more blessed than me. No alain tayo kadaytoy nga test. Apay. Idi inggan itata. We don't have the tests. Automatic kakabsat. Nga intun no maalami dayjay sweldo na ikaten dayjay pagkapulo. Dayjay contribution mi. Ijay SSS. Dayjay inbayad mi. Ijay BIR. Nagkapo kakabsat kadayjay na sweldo mi. Everything has been tight. Naikat ya pagkapulo na. Ngayon na kayo, inikan ni Apo Diyos ni taltalo, inikan na pagtrabahoan nyo. It is really a test. Tapay intun no na aliyo, digijay nga pagayo. Intun mo na alayo, just will do you. You now count your blessing. You set aside that faithful tithe. You passed the test. All of us pass the test. Ni Apo Diyos, kunana kada tayo. And I'm now reading what Mrs. White said. In Testimonies to the Church, Volume 3, page 395. Wherever God's people in any part of the world have cheerfully and willingly carried out His plan in a systematic benevolence, that is giving the tithe, and gifts and offering. They have realized the standing promise that prosperity should attend all their labors just in proportion as He obeyed His requirement. When they acknowledge the claims of God and complied with His requirements, honoring Him with their substance, their barns are filled with plenty. But when they rob God in tithes and offering, they were made to realize that they are robbing God, but themselves. For He limited His blessings to them just in proportion as they limit their offering to Him. Ni Apo Diyos na wadwad ti bendisyon na. Ni Apo Diyos nakitulag kanyam ken kanyam. Siraragsak tayo nga agtulnog ken kuana. Ti kararag ko kapsat dagiti ko mainadal ti nga bendisyon. Ket ited ni Apo Diyos ken ka. Ket daidjay na adal tayo nga paset tayo. Babaen iti parabor na. Maaramid tayo kuma. Anyal daw dawatin ni Apo Diyos. Umuna, awatin tayo ti anak na, agbalintay nga kamkaming ti pamilya na. Mikadwa, babaen kadayjayen nga relasyon tayo. Si ayat tayo nga agtulnog kadagiti bilbilin na. Mikatlo, intun no bindisyonan na tayo ni Apo Diyos. Ited tayo kenkwana, isubli tayo kenkwana, dagiti matalek nga pagkapulo, ken ited tayo dagiti datdatong. May God bless you. Agkararag tayo kakabsan. Agyaman kami ama, ititulag mo kada kami. Si ayat kami nga makitulag ken ka. Agyaman kami o Diyos. Agsipod tain karim, nga bendisyonan na kami. Aramiden ka di ama, daytoy kada kami. Bendisyon, iti na material. Itid mo kadigiti anak mo, Diyos. Bendisyon, uray pay iti sosyal, digiti anak. Itid mo, Diyos. Bendisyon, iti salunat. O ama, isagid mo, ipatay mo ti imam kadigiti kakabsat. Tapno iti salunat da ket agbalin nga nananay.
nang nangruna o Diyos, iti bendisyon ana espiritual. Da kami, di kita anak mo a pinilim. Da kami, di kita anak mo nga inkarim, nga bendisyonam. Agyaman kami launay. Itinagan na po mesos. Amen. Kinamen. Happy Sabbath, kakabsat. Ni Apo Diyos, iti mang bendisyon kada kayo. Happy Sabbath.